Dé, né suba kabang kopi jak gula jak anget, nyanan aman jam 12 ngopi nyanan nah. Sakenané nah. Jaja ba, ba sumping makanan nah. Wih, kléng, kéné kéweh ngalih tukang alap kok. Amuné ngan cengké sana tukang alap. Coba kar Pak Gedé seneng yén lalinin mulai né. Nyén nawang iman solusi biasanya mandan ya menterjemah. Lalinin dulu né. Wih, ini gue Pak Dé. Swastiastu, Pak Dé. Wih, swastiastu, Pak Dé. Tapi gatra sehat. Ih, kena-kena makan. Ini harga apa, kawan, harga? Nggih, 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 suksma, Bu, ya kan? Lengkap, yuk. Oh, nggih, anak kopi nah. Si, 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 Pak Dé. Ada term, ada apa yang gula kopi nah lengkap. Si, si, Pak Dé. Sampun, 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 sampun. Oh, gitu. Apa ada nih, apa ada? Ini, Pak Dé. Cengké cangé masan jani mabuah yang sikat pun itu. Oh. Tapi pengalap sing ada, Pak Dé. Nah, sana Pak Dé nah di masyarakat kan lebih diketahui kénten. Coba tiang alang tukang alap yang bin ya seket dan Pak Dé. Payangalan telah cengké cangé, oné ané di Karangasem bin. Itu Pak Dé. Ya, ngalih tenaga tukang alap dong mana Pak Komang? Batai johan bedé. Daerah Kelod lagi, daerah Panggung Paro, Tukad Sumaga man gitu. Yén daerah dini agak kéweh Pak Komang. Apalagi cara jani kemajuan guminé kini, do gaéné liu gatiné. Oh, gaén nukangin maburu di proyek, gaén di vila, di hotel lagi maburu agak kéwehan ya Pak Komang. Yén dini kayakné Pak Mang ngalih tenaga tukang karaoke marah lo Pak Komang. Maksudné tukang magending tuh kurang Pak Dé? Nah, kurang lebihnya cara ento lah Pak Komang. Asal ada istilahné pemancingné, bir jangan nanduang kerat, sonar sing kaukin tenagané jo teka mulai Pak Mang. Apalagi nya mesti gaénang lawar kelunga benang duang bungkul megarang anak teka Pak Mang. Tuh marah lu oleh tenagané masan jani. Yang ngalih tukang alap ini agak kéwehan bedé gitu ya Pak Mang. Nah, ternyata zamannya semakin maju semakin susah pegawai Pak Dé. Ya, orang aja ini kan apa gaéné segala macam Pak Mang. Oné ben ané mulai ke kota namanya urbanisasi Pak Komang. Iya, bermigrasi ke kota itu ngalih gaé itu ngerana. Jadi ini kan nak tenaga-tenaga lokal agak kéwehan bedé lapangan gaéné liu, apalagi cara jani Pak Komang lah biar cengké dini. Nggih. Sida ngalap tenaga terbatas. Nggih. Kanggoang agak mabungaan cengké nganti barak mari sida ngalap begitu. Oh, agak saya kanggoang lu sabar Pak Komang, kagén cuma ini buat tenaga lakar teka bin. Sing ini Pak Dé, yén lomba karaoke itu memang megaé apa memang karaoke itu Pak Dé? Nah, artinya kurang lebihnya seperti itulah. Itu kan bahasanya bahasa sinisme dan emang sinis abdi lo orang. Ya nak kaukin tenaga jak makaraoke sing sonar kaukin Pak Mang jo teka. Oh, kirimang WA jak menggeruduk teka. Oh, cara ngomongin pisan mesti lah orang kelunga bin mémé jak megarang lagi teka. Ngantek peteng kodak banenge negakin ampike diastu té ampike misi tentem lé nak pedidiane nyapuang. Bir dadang bir nang duang kerat misi karaoke. Oh, bin yanang lawar kelunga bin aduh megarang Pak Mang. Misi di bicara bunyin Pak Komangé sing punya sing mulih peteng bareng nawang umah Pak Mang. Oh, selalu mulai tenagane itu gitu. Itu kenyataannya Mang carian ini. Berarti kéngkén solusiné Pak Dé, cara cang ide pendapat jak Pak Dé ni solusiné cang takonang waé Pak Dé. Nah, iya, solusiné anak tenaga kéweh dini sing gitu. Iya. Bahwa bersabar. Liastun ya agak lambat metik namanya bungan cengké, kang wala lambatan batas sabaran gitu. Mecepet-cepetan si midane mada ngepung aji, ngepung harga. Itu Pak Komang Gedut. Oh, kini Pak Dé nah, ngide tulung ya mani ada bahan nyalane kita jog tunai ya jang ngalap cengké-cengké jog juang kita. Ini Pak Dé nih, angon karaoke, kayaknya sana Pak Dé. Jadi ngalap ya, sanyane itu pang karaoke ya, gitu. Jog juang mah adep gitu, gitu Pak Dé. Kayaknya asal cocok saya solusi aja. Ani tunden meneh sing ada Pak Maya karaoke dong balu tunden ani tunden meneh nyen. Nah, suksma Pak Dé. Lamun kéto tiang nak becengké bebalak-balak. Yuk, apalagi musim hujan Pak Dé nah. Oh. Lamun kéto tiang kar ngalih lu banjar lénan Pak Dé nah. Ya, mak kéto jani nyana bangun nomor teleponnya Pak Mang. Saya nak ngelah beraya di Tukad Sumaga. Sing. Aja ke di Panggung Paru. Nang lelima ada tenagane itu yang kanggo, janda ada dah dua. Wih. Bajang-bajang moni dah dua, itu telu. Kalau lima tenagane. Maka ongkosnya mahalan per harinya. Udah. Per hariannya. Ya ini banjarnya nak 150 awai. Itu nak johe ngeranang mai batak kawas 160 per hari gitu. Terus sing nanggung nasi tuh, batak ngemang ide kopi anget ya Bapak Mang. Oh, nah, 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 Pak Dé. Lamun kéto, Pak Déo. Hah? Benjep kirim nomor itu di kapen tiang nah. Oh, nah. Nah, nah, gampang, lu beno. Gampang. Berarti mana lima berarti tiang kuangan ben sekitar ben 45. Oke, tiang memerlukan 50 soalnya. Kanyan bantunya lebih lanjut. Nah, nggih, nggih, Pak Dé. Ada tenaga bicara Pak Dé nak bingung lah, beraya gitu. Elah, bagian tenaga tuh. Kini Pak Dé, nyanan aman Pak Dé Man yang hubungin. Kini nggih, Pak Dé, nah. Oh, nah, nah, Pak, nah. Nggih, nggih, nggih. Terima kasih, Pak. Informasinya, Pak Dé. Nggih, rahayu, rahayu, Pak Dé. Sing ide kopi mana nih? Sing, sing, Pak Dé. Gitu. Nggih, nggih. Nggih, tiang kar kopi nane mati dijak gulane, nggih. Gitu. Nggih, nggih. Dia nyala dini buang ngopi. Naik kopi dini. Oh, nggih, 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 nggih. Gitu. Sampurna, sampurna, Pak Dé, nih. Nah, nah, nggih, rahayu, Pak Dé. Makasih, Pak Mang. Makasih, yo, makasih.